¿Todo lindo? Todo bien, boludo. Qué bueno verte, boludo. ¿Todo bien? Y qué piola verte acá Sí, también. amigo, qué bueno que volviste, vino ahí. Ahí estamos en Encima eso. retrinando. Sí, amigo, voy todo cagado, doblando, Es que es saltando. nuevo, olvídate. Pero bueno, va. De a poco, olvídate. Entre la pierna y la moto algo tiene que salir, boludo. Olvídate, amigo, de a ¿Cómo poco. estás, lindo? Bien, bien. Tenés que venir a tomar clase con Santi. Me encantaría, ¿te puedo Sí. escribir? ¿Borraste tu Facebook, tu Instagram de vuelta? Tengo No. tu WhatsApp. Tengo el WhatsApp, boludo. Sí. Bueno, me encantaría, amigo. Sí, de verdad sí, que sí. le quiero meter porque necesito aprender de Te verdad. vamos a acompañar. Dale. Te vamos a acompañar. Así que... Te voy a escribir, amigo, te voy a escribir por lo Sí, menos para boludo. quedar en contacto. Yo ahora Sí. me voy a trabajar. Olvidate. Pero ya la próxima semana estoy. Coordinamos. Y cuando sea tratamos de coordinar, amigo. Me Olvídate. encantaría. Dale, amigo. Sí, claro. Muy buena, amigo. Felicidades. Se fue. Se me llenó de barro. Un tropiezo en la caída, mi hermano.